Et ass eng wonnerbar Geschicht erzielt ginn an der Oktavmass vum Kolléisch hei aus der Stad. Zwee ongebuere Kanner, Zwillingen, schwätze matenee, kommunizéiere mateneen am Schouss vun hirer Mamm. An deen een Zwilling seet zum aneren, Gleefs du, datt et e Liewen ausserhalb vun der Mamm gëtt? An den aneren Zwilling äntwert, Bass du blöd? Wat ech net gesinn, dat gleewen ech net. Hei ass alles, soss gëtt et näischt. An esou änlech schwätze mir jo och, wa mer iwwer d'Liewen nom Doud schwätzen. Et kënnt och dovun, dass mer dat ganz oft virstellen, ebe grad wéi d'Liewen hei an dëser Welt. Mä wann et e Liewen nom Doud gëtt, dann ass dat scho ganz aneschters wéi dat Liewe wat mir kennen, e Liewen unni déi Contraintë vun Uert a vun Zäit. D'Liewen nom Doud wier fir mech och eppes ewéi d'Hoffnung vun der Léift. Wann een e Mënsch gären huet, da wier een ëmmer gär mat deem zesummen. Wann e jonke Mann zu engem Meedche seet, Ech hunn dech gär, da mengt en net, Ech géif elo gär zwou Woche mat dir zesumme sinn, mä ëmmer mat dir zesumme sinn. An den Doud ass dee Skandal, dee deen Ëmmer vun der Léift ënnerbrécht. Mä mir wëssen, wa mer eiser Léift traue kënnen, wann déi Léift echt ass, dass dat eng Léift ass, déi no Éiwegkeet vun deem anere mat freet. Dass dat eng Léift ass, déi den Doud net hinhuele kann. A wa mir gleewen, dass den Herrgott d'Mënsche gären huet, an dat gleewen ech fest, sinn iwwerzeegt, dass Dir dat och gleeft, dann ass et jo esou, dass den Herrgott net kënn dermat zefridde sinn, dass mir einfach verschwannen, dass mir einfach stierwen, mä dass Gott wëll, dass mer a senger Léift fir ëmmer bei him sinn. An esou ass et och mat Jesus Christus gaangen, dee vun den Doudegen operstanen ass, dee geruff ass zum Liewe vu sengem Papp an déi Relatioun vu Léift. An an déi Relatioun vu Léift ginn och mir zum Liewe geruff. Mir kënnen eis dat net virstellen, well eis Virstellung ass ëmmer un Uert an un Zäit gebonnen. Dofir schwätze mer vu Saachen wéi Himmel. Mee et ass scho kloer, dass dat keng Plaz ass, wou een ass, mee dass dat heescht einfach fir ëmmer ganz als Mënsch mat Gott a mat deenen anere Mënsche verbonne sinn. An déi Hoffnung, déi Hoffnung op dat éiwegt Liewen ass e festen Deel vun eisem Glawen. Christus ass de Wee virausgaangen als eise Brudder. A mir gi vun him am Hellege Geescht zum Liewe geruff, zu dem Liewen, wou mer bestëmmt sinn an der Léift vum Herrgott.